sini young cover writers kaisa mana organizations abo non politicals non religious ke only cover no one sugo cover tinang ni bangai bini past and present and future okay young cover writers among kaisa platform se kaisa thaita ke o thaina hoide sung sin tinango sung sin writers song no sung group khainani sini literature sung bahaya group khaiman language no sung bahaya develop khaiman o ma haiwan sung tino sini young cover writers ke young cover writer ro sung only ai young ro no sung khobo tam hinke kebang borok tong sini hasteo sini kung bararok sini kok sanai rok borok seimano resam seimano koglop seimano kothoma seimano novel sok seimano phia borok no thai se kering borok bahaya pe pelana ba o young cover writer bo omo haino kaya thai nge sung o young cover writer meet khaimani sin nahar mungkha sung bisi kaisa sung chaklain simino sung bisi kaisa sini zero members na rok kaisa malai ma pandai no wansung nai mano ngai sung oro no hoite no borok no sung baksa borok tong do omo hai kebang ma mane quality tongo kintu mane stage thangka hangke no borok hak lai jago nge sin omo hai kebang ma white mist tongo nge omo hai ro sung omo hai ro borok no mayang thango nge sung o young cover writer no hoite no sung borok no train khai klango jate buskang salogo jekono jaga sema khang kolosana kai borok man stage thangai phat ke saimana tei omo hai ke sung or snam khorta writer ni snam khorni sung wan sung mano nge sung tino oro sini sung writer mit khaika nge sung oro kerang ko thama salaika nge o kerang ko thama salaiman nahar mung sin kaisa no sung saiba tongma khamung nge oro kerang ko thama sanani sung kaisa sin sidulo damani karon kha sini kerang ko thama tabu kamiam sayo bo kemai tongo a jaga bo sini ma phang thong bura buru sung thong borok mane kerang ko thama sanani omo hai kun interest kari kha nge chera rok bo nge chera rok bo omo hai khanani kun interest kari kha nge aman bagai no tabu sung turuk omo khibri ke saya sung romina rang nai an bangai sung tabung simna sung turuk o ya prino romani sklayo gan pore sung kothoma pori mung tongo kokla pori mung rok tongo ta ke sung tini o pandawa sini rob writer strong no man kha sini panda chengnai ngi manjak phaika kothoma sikreng sunil deborma ke kolop sikreng te khorta utpal deborma nge dr bijay deborma nge te medom torbala deborma song hai pro nge sung sini buskang sini samung kha sung kai short story book tiklaya thangai tongo nge sini amo ta pending ko choli tongo nge sung dakti no book fair ro sung target na laijak o bijab no sung book fair ro tiklai laina hin sung masu lai ta nge norong ni o mo ta kok ma ba kok ma chi ko na omo voice ni na manai na website ko da man actually sini kokbrok hayong hini kaisa website tongo sini kokbrok young kokbrok writers ni founders jahen deborma ni tidulma bai kokbrok hayong hini kaisa website tongo o website dogo bo tabu young kokbrok writers ni koklob rok kothoma rok te kebang modal bidal manuta youtube rok bo tongo youtube rok khai aro khai kotal sinero ni resap mung musamung omo hai rok nang ni siklarang bagai ning tam kok kesan sung ela tam sanam ang kobong nai tabu ubrum jabur ungma jora hayada o ubrum jabur ungma jora wo sung ubrum jabur sung bui be engya sung bai sung no ngo sini bukung bara sini bukung bara ngo lai bini ke mo hai salayo ke om hai jora wo sung siklarang no om hai khati ya kare mo hai nai si ya kare sung unity te khabaksa kha thanjang sung chini je tangjaya samgorno sung rombui sung je gebung tamarno sung fill up khaimana bangai sung omo hai yong rokno ang kobogon rok buskang phaidi thanjakai phaidi sung samuchalane sini kongni bangai sini kogrban bagai omo hai ta